Майнага стрессу образа мох фалда улог труда шутап шалар. Совхоз тузунда Валерий Петрович майнага шуке малый мизине путуранның шамдығын бергендер. Икінші шардығын хончықтар көсеткінде сатыс болғанар. Пүйін оларның шеті комнаты. Прайзында палылар шутап шалар. Лариса Павловнаның Валерий Петровичтың кустарының ікі болы. Олның қыз. Олар улог өспіргіндер. Сөбірелерінің қада ауынжа шутап аршалар. Ибді дізің азыры қалып алғаны шеті болы үсі. Алты олық, бір қызы жақ. Мұнда орыс ол, қақас болы жақтары базы, дуа олы қызы. Олығылары қарыдыста технология техникумында көрінчелер. Ортынары школа Московский алзар базы, пригорсар өрінерге жүршелер. Очылары шеті жасқа барша. Бұ жылда школа барыр. Санар санерға бұқылар пілче. Алда школа шабық барған. Анынар аға дек күнің ұзай автобустық школа шөріге келізер. Майнагасовтардың тұрызынзар күрзек көрінче. Мұнда көп қызы шұртапша. Лариса Павловна ивді сым одыр бенжа. Тұры істінде өзімдер оға көп. Шасқы тұс жетті. Расаданың айыма прай көзінектер алмында үсе. Расадылар имі отырчем, прай пересаживат бұлшем. Имілер паза агародым темнәпшем. Паларға имі пазы нөймі. Хазяйсты көршем, нексапшем. Біз келгенде ибді үсілі балы болған, басқалары школады. Ибді қолықтар, малыр көршелер, қазалар арығылып шалар. Лариса Павловна ол балыларға оға өрінші, прайзы қайынларға болсыша. Балылар үсшелер, оларға анда оқ айыр керек. Шақсы азырырға күстеншелер, кепазақаларға. Техникумды көріншіткен балыларға ақшыдан, астамақтан болызларға келісше. Өлі күнлер төрен күнлер болзы алайба танық күнлерінде стол кесінде кізі долдыра болша. Әженің тадылық шезіне сақын баршалар. Болғаны балының бозының қыли. Аннан шоқ алыз білдерге керек. Қиықты басқа, дарымызға. Әде шасқылық сөбірі дүстілше. Амыр шұртапша. На құрыдық шылалынынды құрыдықлар көп барша. Болғаны бала кебаз ақыларға 15 мұн азыра салқой барыпша. Қазына тұңды болсыменже. 30% имече электроэнергиядан возвращает газтан. Ну и все, позабрди был свежелер, спос, паларвста, хозяйствен, мал тучевси леда, хой леда тучевси. Майнагаштырдың сөйберезі шайғыда көп тоқынша. Көп малға азырал, әдек көп керек тілше. От тоғынарға оларның техникалары бар. Бұ сөйбереді паларыны тоғынарға көрчелер. Әде олар кішкіден оқысқары, пос-посқа полызып, шүртосқа тартын жақылықтығы үшелер.